iinqqubusini, ilali abahlali bathi iphoswe kwelokulibala. Ulwakhiwo lwendlela luphela lungekafiki kule lali. Abahlali bathi babekelwa bucala kuphuhliso. Bahamba imigama emide kuyokha amanzi, emva kokuba kwagqabhuka umbhobho kwiminyaka emihlanu eyagqithayo. Ngamanye amaxesha uthi ngoku ukhange epheyile uvuntshula ngepheyile uba ngathi nazi impethu, ubuyisa umva zidlule impethu. Sithi fanuba inoba kukhona inkomo efileyo ngentla. Xa sele yawutha amanzi kubonakala uba ngumzimba womntu, nakume apha entla kwale ndawo sikha kuyo. Umasipala utyhola urhulumente wobandlululo uthi wabhala ukuba le ndlela iyaphela eLothana. Bathi babhalele kwiphondo ukuba le ndlela ichazwe ze ifakwe njengendlela yephondo. Indlela i-extension ye-district road, which means ibhilonga kwilantuka kwi-province. Sacela indlela yoba mabayifake phantsi kwendlela zabo kuba nani xa niyibona pha ibundlela eyi-1, which means ngokwe-priority zabo okanye ke le nto izicelo efana bazithumela kuthi ayikho phambili ngokwendlela yabo pha. Izindlu ingathi zizoqala ukwakhiwa. Lo contractor ke kwazanga uqhuba in March esayisappointe ngayo this year ngenxa yiba bekune lockdown regulations. Now that ke i-lockdown regulations zihlisiwe, zithotyiwe, ibuyele esayithini izolo. Abahlali banethemba izikhalo zabo zawuvakala. Bathi inzame zokuzama umasipala ukuba ngenelele ziwele emoyeni. Bacela ungenelelo olukhawulezileyo. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC, eseNgqubusini, kuQumbu.